Masigi mathangda Your Honor, Lenariba controversy haibabu, Ekoina asokpagi interest the yengman. Prosecution na accusing interest the yengman. Adubu maruivo famamadi, Anavagi damak Taza Mui oina Sontokibasi, Mistress Rosie, Aduga Magi damak Masa Sontotuna, Sien Songduna Pangbiribana, Lulungpao. Aduga amana amuk, legality gi question the Karayat Naravasu, Mistress Rosie, hospital sing a sidadi, Imotombagi wife ni. Imotomba Masanasu, Magi wife ni Hairi. I mean, Makogi marriage consumed to Kravan. Pumna Maxi, under a cloud over in Loravasu, Tasangna Anavana, Mapuning Lumzerivadi, Mistress Rosina Manakta, Magi Savato Viva, Asin. Maramasina, Mistress Rosie, Anabagi Manakta, Sebato Vibasi, and get home to Tanatana, humanitarian ground Yavi from Toy, in the interest of the patient. Anisubada, Lulumpogi Matangdana, Your Honor, Hazuki Ladiba, more especially Delhi the Oediba, Piva Masida, Mistress Rosie Matanta, Delhi the Satpa, Anavagi the Maxen Songba, Yama Kudung Tiningain, Maramdi, Sarah Sobagi Honaba, Nupibu Kidnef Toba, Rev Toba, Hatpatupa, Asina Simbathodo, Delhi occurrence. Asigi Matakta, Lulumpau Dusu, Anavagi Angakpa attachment, Amale, Lefam Toy. All throughout, Mark Magi, attendant ni. Mark Beldagi, Jamto Kigani Havasima, sing the fam later. Court Hazaviduna, Jamin Bibi Kravan. Aduga Atopa Amana, Your Honor, Mahak Yamna Samzaba, Singzaro is Hatra Mani. Kiasigi Maramda, Mahakna Karigumba Makalgi, manipulate Toba, Namgadobanate. Investigation da, upon the people Ngambagi, Sahum Sulate. Mahakna Sakadoribasi, Subnagi, Mistress Rosigi Security, Aduga Anavagi Savada, Mateng Parnavagidamana. Mistress Rosivu, Delhi the Satpayan Biraba, Anavagi Savagidama, Lulumpau Busu Tavi Dravadi, Karisu Atra Tolo. Howzik Ladiva, investigation Gimongasida. Thoidok Powari Wakong, Cunning Isolate Hygienic. Maramasina, Igi Client Singda, Hangachari Basi, Honorable Courtna, Yabina Babukotsabali. Makogi Masa, Laktabaya the Batanga for the Matanga, Makoila Anzagani, Madugi Security, Pizagani. Courtna, Sarkagi Ukilda, Hanglei. Accused Kidarkas, Pangbikre, Makogi submission su, Tabikre, Kari Takpiningba, Takpi Bayagan. Government Council, Hagolaktuna, Hirei. Your Honor, Rakas Animak Ainamun Pazare. Igi learned friend na Pukat Kibo of Singsu, Tazare. Learned friend na accusing Matakta, Lady Vasar Singh, Yamna Sam Lavamong Amada, Tambiri. Madumak Yona Samba Maktinate, Your Honor. Live of Favadagi, Imotomba Siva Maktisiramdre, Equipunamak, on Tona Nungaiseribani. Adubu Mahak, Yamna Satina Sokbadagi, Hausimaksu Asibagum, Lady Hibaya. Magi Laina, Achamba Lainanate. Adubu Tamtiraba Laina Sidagi, Parak Poison, I lining Zeri. Matamaduda, Kiasa Sigi Sapsaba Mongsu, Kanglakani. Hausi Lady Motomagi Filmasi, Kanana Tuan Kivano Havasida, accusing Maral, later Vanate. Masigi Maramda, Jamingi Matamdusu, Aina Tamzakre. Kiasa Si, Hausi investigation gis testa, lady. Jamingi Matamda, I adukana objection to Zakide. Adubu Lady Kias Mata Asida, man accused Oedivi, Mistress Rosie. Aduga Tof Eveter Oiva, Lulumpao Anivasu, Maningtam Natadokpasi, Hangmangani Hygienic. Investigation da Akaiva Lakani. Belgi Matamdusu, Hizakivaduni. Mistress Rosina, Imotomoga Anigi, Luhomina Kivagi, so called marriage, Yam objection Eveloi, under a cloud. Masagi Masak Mamingfo, Kangdrava, Asokopan Nangduna, Asibagum Taduna Leramba Amaga, Tena Kivini Hivi, Nupi Aduga, Luhong Lehavasibu, Hector Taza from Topra. Masigotuna Asigi, Makatana Lagliba, Hodok Mayam, Maruina, Imotomagi Masada Yaukiba, Masana Pukiba Centum, Subsana recovered Todaba. Asokpa Sibu, Magi Mina Kanganaba, report and sing Batodaba. Hospital Fauba, Atoparazia Magida, Puduna Lying Luba, Mayamasina, Adum Tak Servani. Amuk Amarom the Giyangavasu, Imotomba Maitani, Rosie Kavuini, Christian. Accused Punamak, Mamamasa, Sagai Ngaktani, Makogi Maral Kupsin and Navagi, Namduna Hongman, Minamba Makalamani, kind of fraud, Masit Haza from Toktaba, recognized over Yadava one. Minamba Minungsia Sida, sympathy sick toba, Mali. Karina, Sauraba sent from Mama, Hausi Fauba Sokasibu, Ahan Matena accusing Asina, High Doctrine. Matang Sida, learned friend, Yamanungai from Amasu, Tambiki. Imotomba Masana, sent from Si, Kayano Taktri, Havasin. Karigi Taktribano, Yamna Sambawane. Mahak Seldu, Kayano have the Liraduna, Maming Pauba Kangzedri. Masimadi, learned friend, Pukat Piramdre. Karigino. Aina Kutombi Tinzaningbadi, Masigi Dai, Mistress Rosie, and her Eveter Singdudan. Imotomana Tonkiba, Kargi Wana Kamdoba. Accusing Asina, Lord Hanbani Haina Lobada, Kraisusuna Ningalete. BRTF Garina, Tilhanbani Haraga, Maduhe Kokpo Etokte.
matangdu kupna yengsilli. Driver fadri hairaga hekko kadoba natte. Ahum subada imoto mana karigumba anava sidagi pharaktaba tholabadi masigi dai accusingini. Aduna masigi view si thamlaga makhoina karigumba beltagi jump tawkhiroi haninga lete. Court na belgidi matik chaba jamin piri jamindar matik chade haibagi wara. Objection to wikhide ningi. Matang thokpadagi panjavani your honor. Yamna maru oirak ibade makhoigi so called marriage mata asida accusing asibu anabagi manakta amuk thajin baibasi yamna kiningai ni. Accusing na anabasigi damak honakibadu yanglagadi makhoina anabasibu kannanaba mathwai yamna yauna honaki haibasi record na tai. Makhoina sen yamna sangna layang biri. Ahanbada Alipurda fatraduna Delhi da puri. Hoi luhongbadu illegal oi nullify tawbasu yai. Masidi amaromda civil dispute makhalamani. Anavabu sangbagi wani layangbadi doctor gi mathong. Ekhoina doctor singbu thajararoi accusing na haibatuta tawgani hairabadi wa amani. Madugi singnava lairabadi court fu enlighten tawbiyo. I will certainly examine it. Your honor motive ki wani crime ama kupsinnabagi tawrambo oirabadi. Karamba crime asoba senfamdu manghannaba natraga extortion tawnaba. Madugi oiba yaba evidence Howjikti investigation tawri your honor. Okay, investigation da akaiba pirkani haibagi wara. Please be direct. Please help me. Madusu oithoktaba nate your honor. A drowning man catches at a straw hainaribani. Jatinadaba mirol miri tadraba mi amaga luhongba phongamli your honor. Aihak asum tarambadagi khangmangam natraduna phuk hogatli. Aigi ukilna tapna hairi. Phamu ibema. Ikai phamthai ai. Magistrate sahibna noktuna hairi. Investigation tawgadoribasi in and around Manipur, but not as far as Delhi. I think. Masi leirabadi takpiyo ai yengjage. Atai kari point leiribage. Thoidokpa leijadre aina thamjakri wafam sing khanbiraga accuse anigi petition si reject obiu haijari. Thank you. Ai yengjagani. In the best interest of justice. Court ki order hojik ngahaki manungda haidok jagani. Hairam laga magistrate hogalai. Ekhoi mayam su hogali. Mahak magi chamber da sangre. Lulunga aiga adum phamu takpiram laga. Ekhoi gi ukil su government ukil ga mapalon thominakri. Court room du isik ledi haibabu magistrate ka sarkar gi ukil ga awaya khum tawduna ngana ki wafam sing aigi nakong da dum matari. Jati nadava, dharma tinadava, nupa nupi luhongminavada, singnava, thajadava, yaningdava wafam kaya pukhatnaki. Aduga amuksu, aikhoina anavagi, matu somna matangdugi, khudong chaba lauraga, nam haduna luhongbagi wasu panaki. Jati tinadava, mising asibu, mi natabra. Makhoigi thamoi, minungsigi wakhal, migi natabra. Asum marang thigani lingliba, wayan sangdabu, wafam sikarigidamak pukhatpa yahalibanu. Sounding badi lairaduna noning lai. Anabadugi khudong chanabagi aini isagi kananaba oijaba apamba karisu khaludana mangda faw ukhidriba masaksu khangdaba siba yana soklaba magi kanahanna yengbada ukhidraba maonda mathot karak libi afaba kaya tankhatchanabagi khudong chaba kaya phangba yaribi amana pukning haksangbu minung sitana maramoiduna kathokhibabu kayada thina khongoi khalubada yahak pungangai Magi fruit khawda yorma pesadu tumin lawthoklaga mabu sige sijo tumin hundolamlabadi John asiba ama oina adum loiramlani magi paisaduna aikhoi chaningba amata oirabasu chaba yaramgani aibusu asumna khongoinaramloi isasu wajaramloi pukningsu nungnanglamloi madura achumba asengba haibadu chamamnarai aigi nakta ukil animak changnarakduna phamlamle Magistrate tholakle talakpadagi ekhoi pumnamak haugatminare. Magistrate na magi hukum haidoklei. Imphal Police Station gi FIR number 81790 gi mathang sitna ahanba amasung ani suve accused Mistress Rosie amasung nulungpao anina case asigi maramda inquiry satharingaida Mistress Rosie gi na mapuribani haijariba imotomba aduga John haina sukauba hojik Delhi gi All India Institute of Medical Science ta layengduna Leriba anabasigi manakta Mark Seva Langba Yaujaruge, Aduga Lulungpauna, Mistress Rosie Ngak Senboina, Amasung Anavagisu, Seva Yaurunava Satsaruge. Makoina Zatkringe, Kieski Matangda, Makoigi Ukilbu, Makoigi Damari represent Tohanbu,
Kariguma makhoi masa masagi tangai fadana sangdaba yadaba leirabadi makhoi laksage haina top-topna darkhas amamam thare. Darkhas ani si case masa amatagi oibaga maramga chap manabaga animak punna courtna lokhale. Nakal animaki ukil singna pukhalakpa case asiga mari leinaba wafam punamak courtna yamna puning changna tare. Masiga mari leinaba hanana dispose tawkhraba belgi record amasung maduda yawba se sang punamak yengle. Asami singi darkhas asi Fauzadari kanan bidigi case 317 da yauriba hak adugi matungina yabinaba thabani. Accused ani hanana jaminda thaba yaba case ni haiduna thadokhrabani. Jamingi darkhas ki matamda wafamsi yahudabadagi inaunawna tharakpani. Accused singi learned counsel na jaminda thaba yaba offense ni haiduna court na jaminda thakre. Ahan be accused Mistress Rosie layang libi motomba LS zone gi luhonglaba nupi. Magi layang mada khudong chanabgidama Mark anabagi manakta satsage. Aduga ani sube accused lungpauna magi ngak senba amasu oina aduga anabagi layang badasu mateng pangnaba masu satsage haibani. Hana belgi darkhas thaba matamdasu accused Mistress Rosina zone gi nupini haina dai pumnamak lawkhibani. Aduga lulungpauna magi mateng pangbagi wa kupna nenakhrabani. Anabagi nupina mapurabagi layang bada yaujaruge haibasi minungsi yauna khanafam thokpa wafamni. Adubu learned government council na accused Rosina magi mapuribani hairibasi imotombana amnesia gi lainana masagi afafata khanjaba ngamdringeda namduna luhongkhibani maramaduna mag imotombagi lawfully married wife natte adudagi hentoktuna mag amasung atay accused sing asina zone gi masada chaurba senfam ama yaukhi madugi manungda subnagi lupa kharatamak fangi haibasini makoina makoigi interesta haibadi senfam semanghanaba imotombagi layangbada khudongchadaba tholakpa yai haibagi singnaba amasu phongdokle Hojik mifami pun tawgudawba matang kaya su leiri. Makoibu maningtamna thadokhrabadi inquiry da akaiba pirakpasu yai haibagi akiba lei haina makoigi darkhas asibu yamna kanna oppose tawri. Masigi maramda oiba yaba maram kaya maramsu piri. Wafamsing asi courtna kumna nenaduna yengbada Mistress Rosina imotombabu siba yana sokpa adudagi pharaknaba honabada lawkhiba thawdangsing minungsi yawbagi praman kaya marum phangi. Magi kanasu nataba nupadugi mahak nupini haina minamduna khumki. Mahak mayum pandrivi leisabini. Mana masi khumlamdravadi anabasi layang bayaramlo. Paisa khara pambagidamak khumlambadi oiba yai haibabu. Paisa du mana phangkhibagi praman phangdri. Lupa lising tara phangki haina masana yai. Adubu madu zone gi layang bada sizinari. Anabaga khangnadana luhongkhrabasu hojik phawbadi recordta Mistress Rosie magi nupini haina hospital animakta leiri. Lohongba du ain gi yadabagi wafam civil dispute ne madugi case su laktri habasi court na khangle hojik court na yengadobadi Mistress Rosina anabagi seva da yawbada anabagi mangnaba kari torokpa yai natraga maduna investigation da kari kahalakpa yai habasi tani anaba langbagi thabak doctor gini prestigious oiraba khwaina thajaraba Delhi gi hospital asida anaba bu chumna senaba mi amana anabagi phatanaba tawba ngamgani habasi court na thajade Aduga Mistress Rosina hojik phawbada lawriba role asina taklibasu mak anabasigi mangnaba khaktawroi mabu manghange hairabadi Alipurdagi discharge toroktuna Delhi da punaba pirakpa advice adu mak tawramdabada kanasu thingba ngamlamloi asigi mathakta hojik asokpasigi mari matasing anabagi nakta lehori makhoi su senari investigation da mak amasung mage satra lulungpauna akaiba torokadra haibagi maramda court na yengbada oiba yaba mata leitening Thokriba akibagi masak phanglaba gotana adu Tamenglonggi elakadani pangthoklabada Manipur amasung Assam gi mafamsingda mangai Delhi da legadoba makhoina masigi marida akaiba torokani haibase court na specific oina pukhatkibasu leite court na su masi phangde wafam masi legal justice ta natana yamna broad view haibadi hojiki leriba samaj social justice ki maikaidasu court na yangfam thoining asigumba akibagi masak phanglaba mihani purni thodawa sida court na circumstance sing adu yengdaba taragadi siba yana soktuna taramlaba mi amabu mathwai kananaba kanasu chongthoklaro masimasu nagarik singi adhikar ni habasi khangan phamsu thoi asomdagi yengba taragasu Mrs. Rosie amasu nolung pauna asok pasigi dama khona kibadu thaganingai ni makhoi animak accused ni makhoi mara lei leite haiba matang asida court na nena pham thokte nenaruba tarabadi maduna investigation da hena kaiba thongangani Hojiki di leiriba film asida makoigi darkhas asi yafam thokpra thoktabra asitan court na maikai animakna pukhatkiba wafamsing
Court ki mangda leiriba chesang accused sing asina tawkhriba thodosing punamag asi yenglaga accused ani haibadi Mrs. Rosie amasung lungpaw anina thariba darkas asi yafam thoi haina lo makhoi animak Delhi hospital da anabagi nakta satke haibasi yare makhoi bu investigation gi matamda tangai fadana masa hazir oiba taragadi masa masamak matam chana hazir oigani haibagi lupa lising tara taragi PR bon amamam court ta piga dobane hukum asi khudakta chatnagani magistrate na apana na aingonda bon du piramo adugu chatning manumita chatpa yaragani takpirai maike yani maki ukinna hukum du taramna oi aini ikhut ani lonana magistrate pu ikai khumne ukil anina kanna ngana khiba matawduda thajaba pumnamak mangnurabani achumma rangi khal pariba court ki chanavida ain gi pathavta nahonana thajare isagi achumba sajatta anoba thona hab aina yamnamak nungaijabadi maithiraba government gi ukilna aingonda congratulations ibema haina takpirakhibaduni lulungna hangi yarabra oja court na yavire mahak harauna noksei ekhoi gi ukilna ekhoi gi chesang igadoba ibiraga ekhoi animak soi to holle court ta lansin bir ta daga loinana yumda dum halakle